Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Büün bizdä studiyada bulunêrlar Harlampiy Harlampieviç Hor, Gagauziyanın sport liţeyinin öndercisi, boks treneri. Zaman hayır olsun sizä, hem dä çok saa olun, geldiniz büün. Nikolay Georgieviç Mavrodi, serbest güreşmedä trener. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, buldunuz vakıt da geldiniz büün, katılêrsınız bizim programamıza. Hem dä üçüncü musaafirimiz bu İlya Georgieviç Çiban, grek-rim sport çeşitindä trener. Zaman hayır olsun sizä dä. Çok saa olun, geldiniz. Çoktan yoktunuz bizim kolvermelerdä. Sanêrım, ani Allahın yardımınnan büün yazacez bir meraklı programa. Da ondan sora taa pek belli edecez sizin işinizi, angısını siz yapêrsınız çok yılların içindä. Çok saa olun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, bir kısa aralıktan sora biz genä buluşacez bu studiyada. Kalın bizimnän. Paalı musaafirlär, nicä bileriz, büün aprelin 4-ündä geçti toplantı, neredä yapıldılar türlü sport çeşitlerin çıkışları. Neçinki geçän baba mart ayı pek zengin dä ödüllärlän regionun sport liţeyin sportçuları için, bu sırada sizin için dä. Angı sport çeşitlerindä yapıldılar taa zeedä taramaklar? Angı sport çeşitlerindä taa zeedä sportçular getirdilär ödülleri Gagauziyanın sergilerinä? Harlampiy Harlampieviç, çekedecez sizdän, buyurunuz. Herkez biler artık, bizim sport liţeyimizdä beş çeşit sport hareketi var. Bitki vakıtlar herbir, hepsindä sport hareketlerindä bizim geçti çok meropriyatiya. Hepsindä, hepsi getirdi ii erlär, çok medallär. Angısı taa çok, angısı beki biraz taa az, ama taa üüsek medallär, altın, gümüş ve bronza. Meselä, taekvondo üürencileri bizdä getirdilär çok medal. Yani komanda uurunda aldılar Moldovada ikinci eri. 12, 13 çocuk getirdi medal o yarışmalardan. Moldova şampionatından. Serbest güreşçilär getirdi sekiz medal. Hepsi dä, hepsi prizör, yani genä üçüncü, ikinci ve birinci. Taa ufak meseleleri söleyecek onnarın treneri. Boksörlär bizdä çok ii yarışlar geçtirdilär, çok üüsek yarışlar geçtirdilär bu bitki ay. Moldova çempionatı geçti büük çocuklarda ve taa küçük çocuklarda. Oradan geldi prizörlär bizdä, ikişär, üçär prizör. Boksörlerdä geçti bizdä Кубок мира. Yani çok üüsek bir yarışlar. Oradan da bizä geldi bir prizör. Üçüncü eri aldı bizdä Kiryakov Grigoriy. Getirdi bronza medalini bizä. Onu gösterebilirim dä. Yani bu yarışlar bizim için, Moldova için, özellikle bizim spor liţeyi için, yani üüsek bir kazanç. Çok gözäl yarışları geçirdi bizim o çocuk. Taa büük çocuklarda çempionat Moldova geçti. Bizim boksörlär aldılar orada birinci ve ikinci eri. Чемпионат Молдовы по молодёжи geçti. Orada da bizim çocuklar aldılar birinci ve üçüncü eri. Şindi bizim boksörlär hazırlanêr gitmää çempionat, yakınnarda чемпионат мира olacek. Biz oraya hazırlanêrız. Чемпионат Европы olacek. Üç üürencimiz, bizim üç boksörümüz girdi Moldovanın sbornıy ekipinä. Yakınnarda gideceklär Erevana, Avropa şampionatına. Kasap Ruslan hem dä Kiryakov Grişa. Dünnä çempionatına gidecek bizdä Argatu İlya ve bir dä may ayında, özelliklän iyün ayın çeketmesindä Argatu İlya lääzım gitsin Avropa, diil Avropa, Olimpiada yarışlarına hazırlanmak için olacek büük yarışlar. Yani ondan sora belli olacek, olimpiada, noyabr ayında olimpiada geçecek. Yani bitkidä isteyim sölemää, boksörlär çok üüsek bir bitki yılla, bıldır ve hem dä bıyıl çok üüsek uurda giderlär. Harlampiy Harlampiyevich, afedin, istärdim sormaa, çünkü laf bizdä gider geçän ayın, mart ayın çıkışları için. Söleseniz, bütündän ne kadar sportçular getirdilär altın ödüllerini, ne kadar gümüş hem dä ne kadar bakır? Şindi tam olarak söleyämeyecäm, çok var. Aşaa-yukarı 30 tanä medal getirdilär. Yani spor bitki ayın içindä 30 medal getirdilär, bu Evropa, diil Evropa, Respublika, Moldova çempionatında. Bu bizim liţey için gözäl bir şey. Yani daa öncä bölä bir şey pek olmazdı. Bu bir büük sayı, bu bir büük, pek iş, bir ayın içindä bu kadar ödül getirmää avtonomiyanın sergilerinä. Greko-roman, çocuklar greko-roman yarışlarında, onnar da oldular Moldova çempionatında prizör. Andoni Nikita, onun için dä treneri burada, o da söleyecek birkaç laf. Geçelim o zaman şindi bu trenerlerä. Şindi trenerlär sölesinnär biraz daa ufak meselelär çocuklar için. Sesleyelim onnarı. Nicä bileriz, Tiraspol kasabasında geçti grek-rim hem serbest güreşmelerindä yarışmalar, neredä regionun sport liţeyin sportçuları kazandılar priz erlerini. Annatsanız, angı uşaklara uydu tarama. Elbetki, çekecez sizdän, Nikolay Georgieviç, var nasıl söleyäsiniz, annadasınız, belli edäsiniz en ii sportçuları regionun sport liţeyindän. Tiraspolda oldu открытый первенство Tiraspola. Bizim çocuklar genç, beşinci, altıncı ve edinci klas. Orada geçtilär, spor yaptılar, güreşi. Var iki üçüncü oldu. Bir Kroytor Maksim oldu третий, bir dä Songrov Nikolay. Bir dä çempion oldu Bildelman İvan. Onun gramotası, oldu çempion. Hadi göstereyim. Hadi gösterelim. Uşaklar pek avezlän gittilär bu yarışa, güreştilär gözäl. Pek isteeriz, ani bizim bu bölgedä, Gagauz bölgesindä analar, bobalar görsünnär bunu da kendi çocuklarını bizim okula versinnär. Biz onnarı getirmää ileri, ilerlettirmää onnarı. Çünkü bu, büünkü gün çok sporcu var, çok spor bu bizim Gagauziyada var. Serbest güreşi herbir küüdä var. Var çok ii uşaklar. Ani pek islää giderlär Moldovada. Biz isteeriz onnarı görmää bizim sport liţeyda da işlemää onnarlan. Bir erdä onnarın bu antrenörları, ani küülerdä var. Ani bizä gelsinnär dä biz birliktä kaldırmaa onnarı büük mesteyä, pedestalä. Saa olun, İlya Georgieviç, buyurunuz siz dä. Çünkü bilersiniz, çok yıllar çalışêrsınız bu uurda. Elbetki, çok çempion sizin dä ellerinizdän oldu. Sizin, söleyecäm, savaşmanızda, angısını hergün kullanêrsınız, angısını var nicä sölemää, ani ilerledersiniz. Biz bununnan pek hodullanêrız, ani büünkü günnär Gagauziyanın sport liţeyin sportçuları bu kadar üüsek uurda bulunêrlar, bu kadar belli ederlär bizim avtonomiyamızı. Buyurunuz, bilerim, ani siz dä var ne söleyäsiniz, çünkü var çok çempion. Nu, bän dä şindi nicä greko-roman, в отличие nicä вольный stildän bizdän, serbest güreşindän, bizdä, bak, Baurçuda var greko-roman güreşi. hem dä Kagul bir işlärdi. Benimnän te bu çocuk, ani Kaguldan oldu üçüncü çempionat respublikada U23. Şindi bizdä bu uşaklar taa küçük kaldı, büüklär genä gittilär. Kaldılar küçüklär, ondan çempionatlar ilerdä. Nu, bu ay te şindi bizdä çempionatlar, iki çempionat olacek, bir dä mayda. Nu, Tiraspolä biz gittik bu turnirä. Da dört kişi, Nikita bendä основной çocuk, Andon Nikita, ani 130 kiloda güreşecek bu yıl. Bu yıl o şindi oldu ikinci, orada Tiraspolda 1 bal tarattı. No o geçirdi şindi genä весовой kategoriyada, onun yılını kadetlär, onun yılı, o 16 yaşında, no o güreşämeyecek o kendi kadetlarında, orada 110 kilo, a onda 130. Biz bıldır da yaptık ondan 26 kilo sıbıttık, yaptık bıldır 110. No bu yıl uje istämeerim çocuu uje istetmää, uje ileri gitsin. Da güreşecek 2-3 yıl taa büük ondan. Daje dört orada çıkacek, orada da o 20 yıladan, a o 16 yaşında. Nu, uje выдвигать edecez ona по молодёжи, o güreşsin dä на перспективу. Çocuk pek перспективный, тяжеловес, который 50-й размер обуви, 2 метра ростом, богатырь, 130 килограмм. Надеяться olêrız, ani olacek bizim yanımızda da getirecek bizä büük rezultat. Öbür çocuklar bir genç, ondan respublikalar ilerdä te şindi iki, hem dä bir olacek mayda bizdä. В общем, naşey sölemää, ani çocuklar стараться olêrlar, no birazcık lääzım çekmää disţiplinayı hepsindä, birazcık более lääzım olmaa внимательный trenirovkalarda, da ozaman olacek hepsi islää. Nicä bileriz, geçän ay hep ölä geçti Moldova devletin çempionatı büüklerin arasında hep serbest güreşmedä. Burada da regionun sport liţeyin sportçuları ensedilär, ilk erlerä çıktılar. Elbetki, Nikolay Georgieviç. Bän şindi söleyecäm, bizim liţeydä çocuklar. Bir kızçaaz oldu bizdä ikinci, Buza Olga. Bir dä çocukların içindä oldu Tamaylı Grigoriy ilk. Oldu üçüncü. Tamaylı Grigoriy oldu üçüncü. Bir dä oldu gençlär 23 yaşına kadar. Genä bizdä, işte, genä Buza Olga oldu ikinci. Hem, işte, Buza Kostya. Buza Kostya oldu ikinci. Buzila Olga. Ha, Buzila Olga oldu ikinci. Buza Konstantin стал третьим. Te bölä te bizim çocuklar. Onnarlan işleer Födor Nikolaeviç Tukan i Isir İlya Vasilyeviç, как бы, onnar büüklärlän işleer. Nikolay Georgieviç, söleseniz, kaç kız zanaatlanêr büünkü gün serbest güreşmesinnän? Söleyecäm bir, bizdä kızlarlan pek zor. Geldilär bizdä bu sentäbridä geçä, çeketmedä учебный, nesä, proţes. Bir dört-beş kız, sora yavaş-yavaş ezildilär, geçtilär başka nesnelerä, sekţiyalara. Da bizdä var dört kız serbest güreşmedä. Nu, isteeriz olsun taa çok, işlemää onnarlan, görmää. Nu, Gagauziyada pek zor bunnar kızlarlan. Kızlar neredän, Komrat kasabasından mı ya da başka köylerdän var? Var, Dizgincidän kızçaazlar var ve var burada Komrattan iki kız. İki sport liţeyin boksörları pay aldılar Dünnä Kubogunda, neredä Grigoriy Kiryakov üçüncü eri kazandı. Harlampiy Harlampieviç, siz birazcık taa ileri sölediniz birazcık, ama isteerim taa derindän annadasınız, nasıl uydu ona kazanmaa deyni bu eri. Bu zelemslää bir çıkış. Grişa Kiryakov, bän sizä söleyecäm, ondan çeketti. Ani çok işçi bir çocuk. Gerçektän işçi bir çocuk. Yani bän kendim izleyim onun trenirovkalarını, nicä işleer o trenirovkalarda. Çocuk düüşer şindi boksirovat eder 92 kiloda. Ama ringta duyêr kendini sanki 50 kiloluk. Yani çok ilin ayakta durêr, çok Подвижность. Ayırmış kendinä kendi spor hareketini. Yani kalanını da sadece trenerdän. Trener dä Bän pek çok memnunum bizim liţeyin trenerlerin işinä. Yani herbir, diil sade boksta, sade Grişa Kiryakov, ama herbir vidda trenerlär o kadar ii çalışêrlar ki, yani bitki vakıtlar biz çok gözäl, ii işlär başladık göstermää. Bizim futbolcular bu yıl, biz bu yıl düzdük dört takım, dört futbol takımı. Yani herbir vozrastta. Çekedincä 13 yaşından 19 yaşınadan futbolcular pay edili ikişär yıl arası yani. 13-üncü, 14-üncü, 15, 16, 17, 18 ve 19 yaşına kadar dört takım düzdük. Dört takım da bu yıl bizdä gidi, futbolcuların şampionatı gidi bütün yıl. Orada yok, yani gittilär bir gün, yarıştılar da belli olsun. Onnarın bütün yıl gidi, bir etap gidi da Eni yıla kadar, Eni yıldan sora ikinci etap. Ancak may ayında onnar belli olacek, onnarın şampionluyu. Ama şindi bu vakıt biz artık göreriz, bir takım olacek ilk, birinci gidi, bir takım gidi, ikinci garant, возможно, hep birinci olacek. Öbür iki takımda da üçüncü ve ikinci. Yani çok ii uurda gidiylär. Ama onnarın bitkisi, sonucu belli olacek may ayında. Elbetki, trenerlerin işi o çok belli, çünkü siz hazırlêêrsınız bizim sportçuları türlü oyunnara, dünnä, söleyecez, Evropanın, bizdä burada Moldova devletin çempionatlarına, ama söleseniz, nicä annaşıldı, regionun sport liţeyindä çalışêr beş sekţiya. Ama kaç trener büünkü günnär orada işleer? Büünkü gündä işleer 12 trener bizdä. Eter mi sizä bu kadar trener bu beş sekţiya için, söleyesiniz? Eter. Yani başka bir çıkış olmadıı için eter. İdarä ederiz. Ani trenerlerin var kendi, söleyecez, bölümneri. Kaplayabiliriz onu bu şimdilik. Bizdä 150 uşaa biz kaplayabiliriz, trenirovkaları, üüretmää, etiştirmää onnarı üüsek uurlara. Lääzım nışannamaa, ani pek islää çıkışlar taekvondo uurunda da Kişinövda komandaların aralarında sport liţeyin sportçuları kazandılar ikinci eri. Bu da bir pek islää çıkış. Çok üüsek bir çıkış. İlkin bän isteyim sölemää, bir dä söleyecäm, bir büük bir memnunnuk, çok saa olsun bizim municipiyanın spor okulu. O bizä az şey hazırlamak yapêr, hazır çocuk taekwondoda verer. Yani beşinci klas, şindi biz beşinci klastan daa ileri, daa küçükleri, ufakları alamêêrız. Beşinci klastan alêrız. O beşinci klasadan o municipiyanın spor okulu verer bizä, yani 2, 3, 4 yıl çocuklar uje hazırlanmış. O üzdän bizä birazcık daa kolay. Ama bizdä dä, bizä eni gelenlär dä var. Ani hiç daa öncä hiç işlämemişlär bu sportta. Ama bizdä gözäl trenerlär olduu için çok ii gidiylär. Yani şindi söleyecäm, 7-8 yıl öncä bizdä Gagauziyada taekwondo hiç bilmärdilär. Bizi hiç даже görmedilär, bilmärdilär. Biz başladık. Bizimnän pek saymadılar. Ama şindi biz birinci, ikinci ve üçüncü. Bizimnän artık всё, konduk çempionnarlan bir uura. O işin isteyim sölemää Vyaçeslav Vasilyeviç Dragoya, yani saalıcak ona, bilecek götürsün, pek ii bir trener. Sport liţeyin komandaları girdilär Moldova devletin çempionatın ilk hem dä üçüncü erlerinä. Bu pek zor iş, çünkü may herbir dinnenmäk günnerindä trenerlär, siz barabar uşaklarlan gidersiniz maçlara, neredä üüsek uurda gösterersiniz kendi becermeklerinizi, kendi sportçuların becermeklerini. İsteerim taa derindän annadasınız, nesoy uyêr sizä hepsi bu işleri yapmaa dinnenmäk günnerindä. Uşaklar havezlän mi gelerlär? Zerä bileriz, beş gün üürenerlär, bakêrlar altıncı, edinci gün dinnenmää. Sizä söleyecäm, sizä söleyecäm. Trenerlär dä hep ölä. Sizä söleyecäm, ölä. Bizdä ölä bir okul, yani biz kendimiz ayırdık bu işi. İlk öncä trenerlär ayırdılar. Bizim trenerlär dä her pazar, cumartesi geziylär çocuklarlan barabar, uşaklarlan barabar o yarışlara. Her gün dä onnar trenirovkalarda. Ne yapalım? Biz bu işä üürendik, biz bu işä alındık götürmää, götüreriz. Uşaklara, söleyecäm, zor, pek çok zor. Özelliklän te o uşaklar, angıları savaşêr islää üürenmää, ani okulunu da bitirmää на девятки, на десятки. Bir dä çempion da olmaa, o uşaklara pek zor. Söleyecäm, ölä biz seviniz, pek seviniz, ani bizdä var ölä uşaklar. Bizä birazcık zor. Başka okullarlan biz yok nicä uyduralım da bizim uşakları, ama genä dä bir uurda savaşêrız gitmää. Bizim o uşaklar, ani harcêêr 3-4 saat kuvedini, vakıdını, uroklarını, derslerini yapmaa. Bizim uşaklarda o vakıt yok. Onnar 3-4 gün gitmişlär yarışlara, gelincä geeri, onnar lääzım bu üürenmäk programını etiştirsinnär geerdän, ani gelecek ekzamennär, onnar hep ölä lääzım ekzamen versin. Ekzamennär hepsinä bir türlü, nicä öbür okullara, bizä dä hep ölä. Te bu beş sekţiyanın içindän, Harlampiy Harlampieviç, taa zeedä uşak angı sport çeşidindän zanaatlanêr? En çok serbest güreşindä hem futbolda. Te bu iki sport çeşidi. Evet, onnarda taa zeedä, ama öbürlerindä dä az diil. Yani eter. Şindi taa zeedä uşak, çocuk bizdä liţeydä almak için olsun diye, bizdä lääzım yapmaa onnara yatacak er, uroklarına ders klasları, neredä klaslar? Biz taa zeedä sıydıramêêrız bizim binalarımıza, bizim yapımıza. O üzdän şimdilik bilä. Büünkü günnär çekedildilär ekzamennarä karşı testlär 9-cu, 12-ci klaslarda. Nesoy uşaklar etiştirerlär hem üürenmää, hem dä sportlan zanaatlanmaa? Var nasıl siz dä katılasınız, var nasıl siz dä sölärsiniz. Bän çekettirecäm, sora istärseniz, söleyecek trenerlär dä. Meselä, şindi bizdä bu afta bitkisi var ekzamennär için testlär vermää. Ama bizdä var Moldova çempionatı. Ya o Moldova çempionatını kaçırsınnar, yok nicä, yani bütün yıl işledilär bu işi. Onnar oraya gider. Ama bizä upravleniyadan izin verdilär, bu çocukları izin verdilär, sora gelän aftaya versinnär bu testlerini. Karşı gittilär bizä, yardım edilär. Bir dä bu ufak bir meselä, ama geerdän, dediim gibi, bir trenirovkayı ili bir yarışı kaçırınca, sora geerdän etiştirmää işi, ili testleri kaçırınca, sora geerdän etiştirilär. Az vakıt, çok az vakıt var bizim çocuklarda, ani boş gezmää, annêêrsınız? Ama dediim gibi, bizim çocuklar o iş için, bizim bu spor lisesini, okulu bitirincä, olêrlar çok hazırlıklı, çok becerikli. Becerikli. Yani herbir üzerä. Onnar, nu, это, te nicä sordunuz siz, nesoy etiştirerlär bu ekzamennerdä güreşmää. Согласовывается с администрацией все вопросы, da biz koleriz, neredä ekzameni yazsınnar, neredä kolererlär соревнования, вот это всё согласовываем. Поэтому savaşêrız deyni etiştirsinnär orada da, burada da, потому что üürenmeksiz bişey olmêêr. И плюс, naş istärdим добавить etmää, ani biz te sport liţeydä işleeriz. Biz yapêrız orada gündä iki trenirovka hem dä zarядka. Bizim çocuklar büünkü gündä te var bir alay prizör, чемпион республики, но onnar уже diil liţeydä, но onnar bizdä üürendilär. Te bendä var по взрослым da prizör, biri Rumıniyada, biri burada geçti, это, bir alay uşak bizdä, Grahmes, onnar hepsi geçtilär bizdän liţeydän. То есть onnar bizim. Biz воспитывать ederiz, sora açan büüyerlär, onnar giderlär. A bizdän, naş bizim liţeydän, biz ne yapabiliriz, yapêrız. Nicä bileriz, büünkü günnär siz plannêêrsınız okulda zeedeletmää sport çeşitlerini, ama etişmeerlär. Söleyecez yapılar, neredä uşaklar var nicä yaşasınnar. Söleseniz, nicä düşünersiniz bu soruşu çözmää, ne düşünersiniz yapmaa bu uurda? Az öncä bir şey sölemiştim, ama şindi bir kerä daa söleyim, soruşunuza cuvap. Bekliyoruz. Her eri yazdık, istedik. ülkedän, sponsorlardan az bir şeylär artık yaptık. Şimdiyä kadar bu bir, iki, üç yılın içindä. Bekleyiz. Taa bir erdän gelmedi mi sizä? Finansирование bizä lääzım. Çünkü orayı çok büük para. Yani bir bina yapmaa çocuklara, uşaklara yatacak er deyni büük para. Biz liţeyin bücetinnän bu işi hiçbir zaman aslıya çıkarmayacez. Taa bir dä erdän, bir erdän, bir dä bakannıktan mı gelmedi sizä taa cuvap? Yok, liţeyin bücetinnän kaarä biz taa bir erdän bir şey harcamadık, yani taa görmedik. Ama sanêrım, ani yakınnarda bu iş olacek. Ver Allahım, sade sevinecez. İsteyennerin sayısı üürenmää deyni avtonomiyanın sport okulunda yıl-yıldan zeedelener. Angı kriteriyalara görä ayırêrsınız uşakları? Biraz söleyecäm, ilkin, en ilk punkt bizdä, spor okulunda, yani bizdä çok büük yük olduu için o uşaklara deyni, yani sportzalda çok çalışmaa lääzım, çok trenirovkalar lääzım. O uşaklar ilk öncä, yani dayanıklı lääzım olsun. İlk öncä alêrız o uşakları, angıları spor okullarında biraz gezmişlär trenirovkalara. Biraz hazırlıklı. Da o uşak geldiynän o kadar zor pek diil ona. Ama angısı okula gezmemiş, onnara çok zor. Bizä geler uşak çok, taa zeedä bizim istediimiz gibi. Ama alêrız taa zeedä, bazıları dayanamêêr, gider. Orada diil yarım saat, bir saat girdi, kaçındı zalda ili spor saasında. Orada iki sıra gündä, hem dä sabaa erken zarädkası da var. İki sıra gündä dä trenirovka var. Trenirovkalar da усиленный. Orayı biraz dayanmak lääzım. Çoyu biraz dayanamêêr. Gider geeri kendi okuluna, neredeydi bizä kadar. Bir dä nicä herbir şkolada, bizdä dä hep ölä. Üürenmä dersleri, усиленные тренировки. İki sıra gündä усиленные тренировки плюс, говорю, утренняя физзарядка, поэтому дети должны быть более-менее подготовленные. Но açan diil spor şkolada gezmesä, pek istärsä, gelerlär, alêrız öbürlerini dä, herkezi dä. Bizdä, yani, spor okulu olduu için, spor lisesi olduu için, uşak hasta olmasın, biz savaşêrız almaa. Saa olsun. Yani saa olsun. Hastasıydı, oradan alamêêrız. Yoksa, benim için yasak, yani olmaz. Nikolay Georgiç, bekim siz taa ekleyeceniz. Tabii, nicä deyelim, dayanmak lääzım olsun, hem beensinnär lääzım. Bu bizdä sport, hepsi vid sporta, onu lääzım beenmää. Hem dä olsun harakter çocukta. Без характера bir dä sportta не добьёшься никаких результатов. То есть uşaklar lääzım olsun, bizdä sport liţey, вообще sport liţey lääzım gelsin dä bizä подготовленный. Nicä te var küülerdä, her erdä sekţiya, onnar уже готовый uşaklar передаваться olêr. Nicä Kişinövda ölä передаваться olêr sport liţey, ölä bizdä dä lääzım olsun. Практически sport liţey уже lääzım отобранный uşaklar olsunnar. Но, к сожалению, şindi убрали проценты у этих тренеров тоже, которые передавали, bizä 2% kabledärdilär bir uşaktan. И onnar da заинтересован, herkez trener deyni kabletsinnär свою зарплату, свою группу, чтобы имели. Da biz alêrız уже из лучшего, alêrız, но biz, это не значит, что onnar kalaceklar. Уже orada gider отбор, 20 uşak taa çok alêr, sora уже отсеиваться olêr, слабые где-то уходят, где-то это, kalêr bizdä ne kadar lääzım. Programanın sonunda sizä, Nikolay Georgiç, söz var, nasıl siz dä danışasınız, söleyecez avtonomiyanın genç olannara, angıları isteerlär, söleyecez, gelmää bu liţeyä. Çocuklar çok isteerlär gelmää. Bir Harlan Karar söledi, ani bizdä biraz общежитиелär problema, что маленькая, надо строить. Lääzım yapmaa onu eni. Уже 20 yıl. Gözäl. Nu, bän sanêrım, vakıt gelecek, kimsä görecek bu problemayı. Biz dä trenerlär, direktorlan bir erdä gezecez. Ani bizim uşaklara, bizim будущее поколение da olsun достойные спортсмены, чтобы росли. Çok uşak var, çok bizim serbest güreşi söleerim, ani uşak Gagauziyada var 500-600 kişi, ani gezer serbest güreşä. Herbir küüdä var. Ani zannederim, ani biz birliktä hepsimiz, kaç antrenör varsak, yapacez da olimpiadada gidecez, Mirdan da getirecez medali. Çok saa olun, paalı musaafirlär, ani buldunuz vakıt, geldiniz toplantıdan da cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Allah baaşlasın sizä saalık, uzun ömür da ileri dooru da hazırlasın taa çok çempion. Siz dä saa olun. Siz dä saa olun. Bir şey söyleyebilir miyim? Buyurunuz. Bir dakika. Bän isteerim bitkidä sölemää birkaç laf gençlerä, bizim regionun gençlerinä, yani Gagauziyanın gençlerinä özelliklä. Yani yakında regionun, bizdä var dört-beş rayondan uşaklar, moldovannar, bulgarlar, gagauzlar, ukrainetslar, russkiylär. Gelirlär, biz herkez, hepsini kabul ederiz. Bän isteerim sölemää o uşaklara, analarına, bobalarına, trenerlerä. Yani herbir sport okulundan sora uşaklar en ii ilerlemäk yapacek bizim sport liseydä. Angısı beener sportu hem dä isteer ilerlemää, bizim sport liseydän taa ii er bizdä regionda yok şimdiyä kadar. O üzdän ii sportcular, angılar isteer, biz sizi herkezi bekleriz. Geliniz. Hem dä bir şey taa isteerim sölemää. Benim sport liseyin kolektivinä, bizä büük yardımcılar olêr bizim bütün kolektiv, uçitellär. Ani te kendi işlemä saatlarından çok taa zeedä çalışêrlar. Ani bu çocuklar yarışlara gittiynän, döndüynän, onnar lääzım etiştirsinnär programasını, bizim uçitellär yardım ederlär. Çok saa olsunnar izmetçilär liseyin, povarlar, işçileri. Onnarsız sport liseyi, onnarsız da hiç yokunca olsun. Bu kadar işte. Elbetki, bir ayın içindä 30 ödül, bu pek bir büük sayı, bän sanêrım. Dooru. Taa bir şey söleyecäm, saa olun, bulduunuz vakıt da geldiniz, büün cuvap ettiniz bizim soruşlarımıza. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü bizim kolvermemiz yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, büün bizdä studiyada bulundular Harlampiy Harlampieviç Hor, Gagauziyanın sport liseyin öndercisi hem dä boks treneri, Nikolay Georgieviç Mavrodi, Gagauziyanın sport liseyin serbest güreşmedä treneri, hem dä İlya Georgieviç Çeban, Gagauziyanın sport liseyin grek-rim sport çeşitindä trener. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmadan kalın GRT kanalında. Çok saa olun, kalın saalıcaklan. Спасибо.